Kardom. Nongve ingdeng 71 nelitum laso APHLC pen pini chepatedun-tang mate itum a-candidate aphan, alangli rat aphan isi lamthe pachini kangtung. Lasi nelitum laso a-talk show pu nelitum anong abang talk show abang pudamdedetlo. Laso alam kepachini, laso alam jailong pachini along nelitum along nongve nangchetongdun do. Nelitum APHLC General Secretary alangli ta nelitum along do. Alangli amen ke Jona Terang. Lasi alangliphan ta rat athengno pachini nangchiningrilo. Kardom. Lapen nelitum along APHLC mate Karbi akhei aphan keraikom abangphu alangli J.I. Kathar sir. Alangliphan ta Kardom, rat athengno pachini, kardom. nangchiningrilo. Lasi moi aji bisi koboloi najao, Karbi Anglong aro Dima Hasao যিসকলে আমাক ভোটদান কৰিছে যে Sixth Schedule-ৰ যিবিলাক tribe, ST Hills, মানে Schedule tribe-সকল বা খিলঞ্জীয়াসকল যে citizenship বিপক্ষে যে citizenship যিটো amendment-ত যিটো oppose কৰাসকলে আমাক কিবা কৰাসকলক আজি ভোট দিয়া আমি অলপ কিবা ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছোঁ, যাতে বাংলাদেশী আমাৰ অসমৰ পৰা যাতে কিবা কৰে, যাতে যিটো নাগৰিকত্ব সংশোধনীকৰণ যাতে বাতিল হয়, সেইটো আমি থিয় হ'ম, যাতে এই বিলখন যাতে পাছ নহয়। যদি এই বিলখন যদি পাছ হয়, আমাৰ অসমখন একেবাৰে ধ্বংস হ'বলৈ গৈ আছে। ত্ৰিপুৰাতকৈ ভয়ংকৰ হ'ব যেন লাগি আছে এতিয়া। গতিকে যিসকলে যে ভোটদান কৰিছে অসমত, অসমত যিসকলে ভোটদান কৰিছে, সেইসকলে যে ভাবি চিন্তি ভোট কৰিছে, আমি বহুত ধন্যবাদ কৰিছোঁ, ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। গতিকে আগন্তুক যিসকল খিলঞ্জীয়া আছে, খিলঞ্জীয়া এক হৈ যাতে আমি যুদ্ধ কৰিব লাগিব আৰু যাতে ইয়াত ট্ৰাইবেল হওক, কিবা হওক, আজি ভাগ কৰিব নোৱাৰে। বাংলাদেশী, বাংলাদেশী, সেইটোৱে আমি চাব লাগিব আৰু। আজি বাংলাদেশী 2 কোটি 2.5 লাখ যদি ইয়াত আনে, সেই 2 কোটি 2.5 লাখ মানুহ যদি আনে, আমাৰ অসমখন কেনেকুৱা হ'ব সেইটো আপোনালোকে গম পায়। সেই 2 কোটি মানুহ যদি অনাৰ পিছত আমাৰ এই খিলঞ্জীয়াসকল ভাষা, সংস্কৃতি নাইকিয়া হ'ব, এইটোতো আমি ক'বলৈ নাযাওঁ, দুখো লাগে। কিন্তু যিবিলাক নেতা আজি এই কথা যে চিন্তা কৰা নাই, যে বাংলাদেশী হৈ যে আজি কাম কৰি আছে, যিসকলে নেতা, সেইসকলক আমি কিবা বিৰোধী কৰিব লাগিব, আমি অপ'জ কৰিব লাগিব এইসকলক। গতিকে আমাৰ ছাৰক এটা ৰাইজৰ ঘৰত কিবা ধন্যবাদ কৰাৰ বাবে এটা ক'বলৈ দিছোঁ। Pini labangso parliamentary election 2019 aningkan Karbi Anglong Dima Hasao angbong kedo-an amuluk atum aphan nelitum chorolo. Alanglitum aning me-et pen matha peme pensi vote pidunlo, lapen nelitum kachini ateng APHLC aphansi ake-ong ke pitanglo pusi nelitum birta longlo. Lapotsi kadokave Karbi Anglong lapen Dima Hasao kedo-an amuluk atum aphan, abangphutin arloso pinso kadokave atum aphanta, lapen la jasemet risomar okarjang atum alanglitum thurpak, alanglitum la awareness kedo pen ajok, Sixth Schedule alam kachini pen ajok, lapen ke constitution alam, law alam kachini pen ajok, alanglitum thurpaksi klemlo. Lapotsi Kadokave aphan nelitum ning aklong pen chorolo. We thank the people of Karbi Anglong and Dima Hasao for exercising their right to vote to elect the best candidate in this parliamentary election 2019. We are happy that the people of Karbi Anglong and Dima Hasao are now aware of the constitution and the sixth schedule, that we have been, because that we have to say, because we have been giving awareness to the people for the last more than 10 years. Now the people have come to know about the nitty-gritty of the constitution and modern law. Especially the youth section, they have become very aware and enthusiastic to know about the constitution and the sixth schedule and other types of law. And we are thankful to them for they have exercised their right to vote in the best way. And we hope, we have got information that the majority of the people have voted for the APHLC. So we thank every one of our people of the three districts, of the three hill districts of Karbi Anglong, West Karbi Anglong and Dima Hasao. Thank you. To, nang tame, tok tame tingge. आज डिमा हासाओ और कार्बी आंगलोंग जनता को, सबको धन्यवाद देना चाहता हूँ। मतलब, आज पार्लियामेंट्री इलेक्शन का बारे में, और इलेक्शन ये खेल एक साथ हम लोग कार्बी आंगलोंग और डिमा हासाओ का जनता अपना अपना राइट ये लेकर के अपना वोट दिया हुआ है। मतलब, हम लोग समझता है कि एपीएचएलसी पार्टी को अपना मन से ये वोट दिया हुआ है, इसलिए सबको हम लोग एपीएचएलसी का तरफ से धन्यवाद दिया है आप लोग को। इसलिए हम लोग का साथ में डिमा हासाओ और कार्बी आंगलोंग के लिए साथ में भगवान है, और हम लोग हिल्स ट्राइब के लिए बहुत समय खराब है। ये इलेक्शन अगर एपीएचएलसी का तरफ से जीत जाएगा तो हिल्स ट्राइब के लिए बहुत अच्छा रास्ता निकल सकेगा हम लोग के लिए। इसलिए सबको भी धन्यवाद। Ning arong alam je ilitum Karbi Anglong aphan ba NC Hills aphan, ilitum aphan kaita extremist, militants pu kachechok kachetheng alam si ilitum aphan papelever, seta pini ke ilitum chechok chetheng thepin pen, ning ingsamjin pen vote pidun theklo. Lapusi kadokave aphan la ison ta ako choro thulo. We are thankful for observing, we are thankful to all the people for observing peaceful means in exercising their right to vote. Thank you. Cholo ba. Lasi kadokave aphanta neli laso alam chorolo. Lasi nelitum ne alangli pu asonsi neli tame pini laso organizing secretary ahin pen tame neli pini chorolo. Kadokave Karbi Riso Ejang atum tame lapen iphusar phisar atum tame pini alanglitum lam kepale dam thek apot nelitum APHLC ta alangtum aphanta kachoro ansose pajirlo, alanglitum akai along tame ilitum thot ansose itum pen akethek. ji aphan si ilitum alangtum anta hirjume hangpilo. Lasi kevangji arni tame la-an sose ilitum aphan akeme tovar nangthan pon thek si alangtum aphan ta nelitum chorolo. Lasi nelitum keklem kedam along tame alangtum ta nangcherap nangchedun pen nelitum ta chorolo. Kadokave Karbi Anglong mate NC Hill laso arat aphan tame nelitum chorolo. Nelitum keklem kedam kelele ta alangtum nangchepadukdunlo. Lapen alangtum pale dam thek apot pini laso election mate parliamentary election along alangtum la-an nangchodun thek apot nelitum ta kurvangthu pajirlo. Lasi gotike Karbi Anglong আৰু ডিমা হাছাও বসবাস কৰা যিসকল খিলঞ্জীয়া, তেওঁলোকক আজি ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছোঁ, যাতে আমাৰ যিসকলৰ খিলঞ্জীয়া যাতে গাঁৱে গাঁৱে গৈ নোপোৱা আমাক সহায় কৰাৰ, তেওঁলোকৰ আজি আমি APHLC-ৰ তৰফৰ পৰা আমি ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছোঁ। গতিকে আগন্তুক এই বাৰ্তা যাতে শান্তিৰে, শান্তি প্ৰগতিৰে যাতে যায়, যাতে আমাৰ সংবিধানখন যাতে ভাল হয়। যাতে আমি যিকোনো, আমি APHLC কাৰোৰ বিৰুদ্ধে আমি যোৱা নাই, আমি সংবিধান মতে আজি কাম কৰিছোঁ। যিবিলাক আমাৰ বিৰুদ্ধে যিবিলাক কিবা কৰিছে, তেওঁলোককো অলপ অনুৰোধ জনাইছোঁ, আগন্তুক যাতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও যিবিলাক খিলঞ্জীয়া এই ডেকা যুৱকসকলক বা আই মাতৃসকল, আমাক ভোটদান কৰাসকলক আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। গতিকে তেওঁলোকক ভগৱান যাতে আগন্তুক উঠি অহা চামক যাতে এই আশীৰ্বাদখন পায়। গতিকে আমি APHLC-ৰ তৰফৰ পৰা তেওঁলোকক ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছোঁ। চলো, ব'ল। গতিকে আজি এই আমাৰ টক শ্ব'খন আজি ইমানতে সামৰিলোঁ। আমাৰ মাজত আজি উপস্থিত আছে আমাৰ APHLC সাধাৰণ সম্পাদক মাননীয় শ্ৰী জোনা তেৰাং ডাঙৰীয়া আমাৰ মাজত উপস্থিত আছে। আৰু তাৰ মাজত আছে আমাৰ APHLC লোকসভাৰ প্ৰাৰ্থী 3 নং ST। আমাৰ মাজত আছে মাননীয় শ্ৰী জন ইংতি কাথাৰ ছাৰকো আমি ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছোঁ। গতিকে এই টক শ্ব'খন ইমানতে সামৰিলোঁ। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ। Kardom. Kardom.